too good to be true, and it gets me again. The way you look at my face, the way you save me the day, you make me smile all the time I'm around you. The way you touch my hands, I wish time never ends. You wanna hold me again, and I want to, I want to, I want to. This is it. Bon dia, pixavins i pixavines. Bé, som ací a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia per inaugurar una nova etapa i encetar un nou projecte, el podcast de l'escola. Per començar, tractarem un tema quotidià, però alhora molt important per a l'aprenentatge d'idiomes, que és la lectura. Per què llegim? Reading will definitely help you get out of your comfort zone when it comes to learning foreign languages. La lecture nous permet de nous plonger dans d'autres univers, d'autres vies. Ce qui me touche particulièrement, c'est de me reconnaître dans les personnages, dans leurs pensées, dans leurs paroles. Leggere è viaggiare in mondi e realtà diversi attraverso le storie dei nostri personaggi. Leer es maravilloso, te ayuda a descubrirte a ti misma y te ayuda a ampliar horizontes y conocer otros mundos. Leer es vivir al ritmo de las palabras, a veces sosegadas, pausadas, tranquilas, otras veces intensas. Incluso cañeras, diría yo, cuando toca vivir momentos importantes. Vivir y leer es sentir el mundo a través de la palabra, sentir tu voz interior, pero sobre todo descubrir a ti mismo. Tu voz interior. Y como dice Hermann Hesse, y prefiero decirlo en alemán, alles zusammen, alle Stimmen, alle Ziele, alles Sehnen, alles Leiden, alle Lust, alles Gute und Böse, alles zusammen war die Welt, alles zusammen war der Fluss des Geschehens, war die Musik des Lebens. Das ist also dieses hautnahe Treffen mit dem Leben, wenn man Gänsehaut bekommt. Genau, das ist gerade diese Stimmigkeit, das Weltgespür, die Welt gefühlsmäßig zu entdecken. Die Welt durch die Wörter, gefühlsbetonte Wörter, die Sprache, sogar dieses Sprach- und Lebensgefühl, ne? Und das ist einfach magisch. Das ist wie in magischen Märchen und die sind für alle, für kleine Kinder, aber auch für unser inneres Kind, das auch Magie braucht. Und ich glaube, wenn man öfter auf dieses Kind hört, wenn man es mit Gefühl, vor allem Taktgefühl und in einem freundlichen Ton anspricht, dann ist das Leben stimmig. Dann fließt das Leben und klingt diese Musik. Man sollte also einfach genauer auf dieses Sprach- und Lebensgefühl hören. Macht ihr mit? Podcast EOI Gandia. Sí, ahora se lo enseñamos. Sí, sí. Mirad. Es el vídeo ese que Sí, no, guapo. sí. Súper bé, Claro. A l'Escola d'Idiomes de Gandia estem sempre a l'última. Ara estem en el projecte d'elaboració de podcasts, en les últimes tecnologies, en un equip implicadíssim, en gent amb moltes ganes de fer coses noves, innovadores, i en un entorn fantàstic perquè tenim una mediateca amb tota sèrie de recursos, en un personal entregat i motivat, i sabem que en estos podcasts la gent pot aprendre a practicar d'una manera més dinàmica, més activa, els idiomes que estan aprenent a l'escola. Així que estem tots d'enhorabona i animem a tots a participar.